Bon, azul fell-awen. Nekkini Farid Ben Muxtar. Ass-agi le 13 février, attan 8 n yiḍ. Aql-aneɣ di la daïra, di la daïra n Leɛzib. Wagi d l'appel i ṣḥab Leɛzib, ay atmaten. Aql-aneɣ nbedd deg la famille n Tufiq Ḥamadan. Akka, yewwi-d yesma-s ɣer daki, yewwi-d yemma-s, tawacult irkelli ɣer daki. Je pense ccɣel-agi ulac ad t-iqeblen deg-neɣ. Aṣḥab Leɛzib, d tamsalt n nnif. Akka, wikka daki nṭerren, ur sɛin ara axxam anda ad qqimen. Akka, axxam anda llan, tekkat trisiti, arubini n waman ad t-id-tfetḥeḍ, ad k-tewtet trisiti, wikka daki en danger llan. Lukan ad qqimen deg uxxam-nni, yezmer lḥal, bɛid ccer, la iqedder, yettaweḍ ara ccɣel, nettaweḍ ara ccɣel-agi, yezmer lḥal ma tirwiḥin ad ruḥent, mada bikum aṣḥab Leɛzib, arwaḥut, aql-aneɣ attin d 8, arwaḥut ɣer daki, ar la daïra, wikka daki ḥwaǧen tagmat, ḥwaǧen afud, ad sen-nmudd afud i wakken ad sen-nréglen les problèmes-agi sɛan akka, ur nettdumandi ara lmuḥal. Ad ndumandi ad s-réglen, aɛṭik ṣṣeḥḥa, ad s-réglen problème-agi i Tufiq Ḥamadan. Akked la famille-ines u tanemmirt. Aql-aneɣ ad ken-nettraǧu. Voilà.